Khrista hangge ringbe Paulbe ne Galatiame dage sam kela gai ze, Khrista hangge ring ra hang kacheube rasam gai de lei. Khrista dagene pechua giam pa mai ti de lei, chune Paulbe ne. Pechua Khrista dage giam pam gai bei de lei, zai ring bamme ze I ta de lei, aize I ta de lei, cheu lei Paulbe ne. Paulbe ne Hera gu sam sakki tewbe, Galatiame hangge sakki tewbe ze, ai ring bamme ze I ze ta de lei, cheu lei. Aize I ze ta de lei, kane I ne ring mak ge kagene, Khrista ge keneibe gene I ring de lei, cheu lei. Pelane pe dage, Paulbe dage, pa keringbe pelane hemeipum zai pe gu herui pa keringbe pelane, Hera dage peipat kam, Khrista dage peipat kam mai ze, Khrista ge keneibe gene, Hera na ge keneibe gene pa ring de lei, ze Paulbe ne pe pum peireige sakki tew de lei. Pa ringbe za, hemeipum suigut tew ta di, hemeipum ne tewneibe tew ta di, pa keringbe pa tewneibe ze, kedei peirei leine sau kam lu ze pa keringbe, Khrista dage peipat kam mai lu ze pa, Hera gene pa keneibe gene ring de lei, ze Paulbe ne sakki tew de lei. Chi Khrista dagene ring di zai na, kedei peireime mingau ga kemiebe kau gum ze, zai kedeime mingau ga heleu kû ze bam ra chang di de che lei. Ai kedei peireime mingau ga kemiebe peu, kedei peireime mingau ga heleu kûbe, Khrista dagene ring dibe kau a, aigum ze bam de lei. Ndaigum ze Khrista dagene ring ra lau, ndaigum ze anui Khrista gu yibe kau, Khrista gene ringbe kau chang ra lau, anui ning kei lei. Mi hangkatpau ne acheu ze, Laisong ge, ndakum da, common campaign program, tâtew kaherumbe program bam ting ge, acheu ze, mâ samkabibe lu discussion hi ge, question kat acheu ze bam lei. Anui ndaigum ze Khrista kelak chang ze, Khrista gene anui desibe kelak chang chi ra lau ge, hangkatpau ne, samme bia kau a sui bia da. Misui pau pau misui ning ning gene rasam hebia de lei ze sa tu lei. Anui Khrista kelak chang ze Khrista gene lung ze desi ndei hui, anui ki kelak lung a na, misui gabe kum bam ma de lei sui, zeu lei hangkatpau ne. Misui gabe kau gum su lu ze bam ra de lei, ze hangkatpau ne cheu lei. Azangpau gu sam du ning ai dege nzei de lei, i acheu ze a lung ge ning ai lei. Khrista hang ziegene ring di zai na, kedei peireime mingau ga kemiebe kau gum su lu ze, kemiebe kau gum heleu kû ze lung ra de che lei puiname gau. Khrista ziegene aigum ze ring ra hangge Hera gu sam ne kete de lei. Khrista gene ndaigum tak tew ze ring ra lau. Khrista gene anui keringbe ze ndaigum tak tew ring ra lau di zai na, heguangpeu gu sam, Luka perok 9 pedum 23 gene rang ze, heguang Isua ne, mi gede achai sui ra mâ perunne pechu ’nza mak ze, pe gu helingpau lu ze pei ze achai sui lau, cheu lei ni. Kedei peirei heura ramme pa keringbe, pe kibaume, pe nâu pe na, mak ta leine sau kam lu ze, pa achai sui ra lei, cheu lei. Perunne pechu ’nza mak ze pe gu heling kahereube peu pung lu ze, nang â achai sui ra lei. Khrista gene ring ra mâ kahereube peu pung lu ze, kemiebe kau gum ze, heleu kû ze, ring ra hangge Hera gu sam ne ketei lei. Zai achai sui ra bui mâ, acheu che lei. Isua ne rang dai ze, nang â achai sui le lau, kechaime da pei ze, kechaime ne bai le lau. Khrista achai sui rabe, Khrista hangge ringbe kau chang ra di zai na, anui â peipat kam mai ra lei, cheu lei. Kechaime zu du pei, kechaime bai du lau. Zai, apeu ki ge, ziemmena ze, hedau ra hangge, rimna ra hangge, i tat rai gu rei, se du, chi du, heguang Isua ne rang aibe ze, pei ze chipau ramme leine sau kam lu ze, pa keringbe ne achai sui lau. Kedei peirei hangge ning hekui ta de ra ning hereu ta de ra hangge, Khrista gene ring ra ma hangge Hera gu sam ne cheu ze ketei de lei. Pau ziegene, kenieme luilung ge, anui pie ke lei, Luka perok 18 gene rang dai dege, Peterbe ne, heguangpeu gau, anui â, geta leine sau kam nen ze, ning chai anui â sui de lei, cheu lei. Khrista hangge ringme bau kenieme luilung pie gai dege, penui â, mâ geta leine sau kam, kedei peirei, keheube, kechak rangkâng, teibe, saibe ramme leine sau kam lu ze kenieme bau â Khrista chai sui de che lei. Peterbe ne, anui â, geta leine sau nen ze ning chai sui de lei, cheu lei. Pie kang ke lei kenieme bau ndaigum tak tew ze Khrista hangge ring tat ti lau. Kenieme bau heka tuak bambe lua, Peterbe, Johanbe, Andrewbe, Jakobbe, aime bau heka tuak ze bambe lua. Chi sungkling ge heka tuak ze bambe lua. Heguangpeu penui dage, hedau lu heguangpeu ne penui ze ngau lu dadege, heguangpeu ne achai sui le lau. Cheu che lei. Kele chai sui le lau, ningnui ze ziemmena katuak ra hang I tew gai gu lei kacheube lu, heguangpeu chai chimbe bau sui tat ti de lei. Chipau lu ndaigum chak tew sui tat ti lau. Penui peume je ngua lu ze chige, sungkling kung ge bam de lei, penui peume je ngua lu ze hekatuâ ze bam de lei, cheu lei. Kane Khrista ne kuaibe lu Khrista chai sui ze, Khrista hang ring ra hang patbe lu, penui ngkau tew lau, penui peu ze du chi, sungkling kung ge, penui peu ze ngua bambe du, penui peu du ze sawai ni che lei. Penui peu du sawai ni, penui gu neikuak du sawai ni, penui gu hekatuak pat lu ram du sawai ni, penui gu chige heka ramme du, chiak ramme du sau kam ze, keta leine sau patne ze, heguangpeu chai sui tat ti che lei. Aigum ze Khrista hanggene lung ramme, Khrista hanggene ring ma, peipat kam mai lu ze heleu ku ze, I za Khrista gu de lei, I za, I ring bamme ze, a gu ta de lei. Hanglua gu ta de lei, haiwangbuing gu ta de lei, ze acheu ra che lei. Khrista hanggene ringbe kau a, sawai kam ne ze kenieme dagene anui ngau de lei. Pepeu ze du, penui peume ze du, penui gu neikuak du, penui gu heka ramme du, penui gu chiak ramme du, sau kam ne sau pat ne ze, Khrista chai sui tat ti de lei, aigum ze, Khrista hangge ring de che lei. Zai, ndaigum ze, Hera gu sam ne anui je ketei lau, Paulbe ne Timothybe suage keteilia kedaibe anui pie dai dege. Timothy ge rang ai, ne rangbe, Timothy pakenabe perok 2 gu pedum 3 ne rang dai ze, Paulbe ne Timothy hangge acheu ze rang lei, Khrista Jisu gu sipai kibe kau gum ze, kahereube lie gai ha zu lau, Khrista gene ring ra ma, kahereube lie ra de che lei puinam kau. Kahereube lie gai ha zu lau, Khrista Jisu gu sipai kibe kau gum ze, kahereube lie gai ha zu lau. Sipai tewbe peu a, pechu teigui peu sui ning tew lei. Baudime ne gua kansabe ramme, baudime ne tewtewbe ga pa gua nsa ta de che lei kane, pechu teigui kaipe pe gu commander peu ne neibe ta, ndaikau lang ai mei, ndaikau tew nei mei chi, pechu dibe, pe gu dibe peu, pe suna kedibe peu sui ning tew ra hanggene sipai ma, aigum ze sipai tew che lei. Ga anui pie kage le anui ze, Hera gu sam ne keteibe ze, Khrista gu sipai kibe kau chang ze, kahereube lie gai ha ze, nang â pau rabe ta ze tewtat bam du lau, chu lei. Khrista ze saki tewtat bam du lau ze, Hera gu sam ne ketei de lei. Anui ze Khrista hangge ring ra ze na, hereu liebe, hereu lie ze anui gu heling pau lu ze tai ra hangge, Hera gu sam ne ketei de lei. Kelei sipaime rasam anui ngking a dai kelei. Sipaime anui du Khrista gu sipai chang dadege, sipaime rasam hangkatpeu rasam acheu bam lei. 1962 kum ge China benai India hereitew che lei. China benai India hereitew dege, 1962 kum Chiname sipaime ram ne guakeu tew che lei. Guakeu ze, sipaime ramme guakeu bi, guakeu bi dege Indiame gu sipaime ramme, Chiname gu sipai ze sapdang che lei, kane Indiame gu sipaime ramme ngin tat kam di che lei. Dege mi hangkatpeu Garhwal Regiment ge hangkatpeu, sipaipeu Jaswant Singh Rawat kacheube peu bam che lei. Chipaupeu ne sapdang de che lei. Herei tingkang ze Chiname gu sipaime ram ne tingkang ze, tingkang ze, kap ze, kap ze, kap ze, pechu nalangbe ga pechu du kap ze ni che lei. Sedu namai Indiame ramme gu sipaime rasam ge chi Jaswant Singh Rawat rasam gumbe ngga rei che lei. Pa ne tewchang kelang che lei sipaime ruage. Pa ne Chiname gu sipaime mina 300 riâ gum ze, chipau bam gene, makake mbai lu ze, kap ze, kap ze, kap ze, ziemmena 300 riâ kap ze ni che lei. Pau ziegene Chiname gu sipai guakeu rabe ze, pe dagene sawai di che lei. Chigene Indiame gu sipaime ramme ngkangme ne kapdang hang kedei che lei. Sedu pa chai di che lei. Sipai kibe kau pechu teigu kaipeu sui ning tew rabe ziegene, peram ze ri ra hangge pechu â teigu kai dadege, pechu lang aibe peu pechu teigu peu sui ning tew dadege pa keringbe leine peipat kai ni lei. Kane chige kihingme ramme, kangngime ramme, penui lungcheime ramme, chi arama ze hanggene lei gu lu sedu ngin tat kam di ze, ngin tat kam di ze, penui rei dui lak ra hang chang di ta che lei. Kane chi sipai kibe peu lungsang tewbe peu zene, kap kua kap dang beibe ziegene, Chiname gu sipai guakeube ram ze, 300 riâ kam dibe ziegene, Chiname gu sipai ramme ngin tat kam di che lei. Paupeu ze, namai riâ chang ze, pa tâtewbe lungsang, pechu teigu kaibe peu ta ge lungsang tewbe ziegene, namai du pa hetuâ hi ngau la che lei. Pa hangge ngkau kaume award ngau tat ze lamui che lei. Pa sipai mpoine lei. Sedu, kane pa chai dibe chângge pechu promotion peiang peiang ze suna, Major General riâ promotion pechu, pe gu rank hangge pei lamui lei. Aigum ze sipai kibe kau, lungsangtewbe kau chang ra hangge, Khrista gu sipai kibe kau, I keringbe za a gu ta de lei, I ringbe za Khrista gene de lei, I ringbe za Khrista tâtew ra hang ziene, aize I ta de lei, aize Khrista gu de lei, kacheube hangge, Hera gu sam gene, sipai kibe kau chang ra hangge, anui za lunei de che. Sipaime hangkatpeu rasam, Germanme gu sipaimpeu rasam la rei lei. Kedeipeirei herei keraibe, herei raibe ting ge, Germanme benai kahame Britishme kakge kaherei de che lei. Germanme benai Britishme kakge herei dege, German sipaimpeu ze kap hezam mai bei che lei, British mau ne. Kap hezam mai beibe luage, chi German sipaimpeu tatchi ta da cheu bam che lei. Ga pechu ze kebang hangge, herei gene pechu tui de che lei, British mau ne. Dadege pa ze pe dagene hezai tat ze sia de ra chang di che lei. Pa hezai tat pe dage gimik chi zam pung lube ziegene pa chai de ra hangge chang di che lei, hezai meu ra hangge. Chang di dage, chi Britishme gu doctor ime ramme ne pechu hezai kai ra nang de lei, pupeu ze. Chai gu de hezai kai mak kacheu che lei. Hezai kai ra nang gu de kacheube luage pa Germanme gu sipai lungsangtewbe peu dadege, pa hezai Britishme zai a dage gu ra hang pei mak lei, cheu che lei. A dage Britishme zai kai ra hang lunme lei, ze hezai lumeu ze pa chai di che lei. Pau ziegene Germanme gu sipaime ruage lungsangtew langbe peu ze namai du pechu teisong ze, hetuâ hî kibe misongga chai dibe chang du, acheu ze pechu hetuâ hî pei bam che lei. A puiname gau namai anui ze, Hera ne luneibe za, petaibe tew ze bam ra, Khrista gene ring ze bam ra, Khrista gu tepinyibe ramme anui dagene pat ra, Khrista gu sipai kibe kau chang ze, herei kechibe, herei kedibe, duitat ze bam ra, nalangbe ge, chai dibe mai ge du, ringbe tun makbe hetuâ hî, nalangbe ge, Hera ngeudibe anui dage lia rabe, Hera ngeudibe teilia rabe hangge, anui za sipai kibe kau chang ze, chau lau, nang gu ling pau lu ze, kareube lia ze, tatchu lau. Hera gu sam ne rang ai lei. Chi anui keringbe zene, keda lu ze namai a, kareube lia ze, Khrista chai suime chang ze, Khrista hangge ring aime chang ze, Khrista ze saki tew tat ze, hingme lui sui, kugereu ze Khrista ze saki tew tat ze, nalangbe ge, chi hetuâ hî kibe ngau ra, hetuâ hî ngau ra bang ziegene, anui za, Khrista gu sipai chang ra hangge, ku gai che lei. A puiname gau ke lei, anui ning ai ke lei, namai, anui Christian tewbe ze, ndaikau gu sipai chang lau. Ndaikau sipai chang lau, Khrista gu army chang ze la mei. Nune, Khrista gu ngkau sipai chang ze la lau, anui karunne ning ai kang ke lei, home guard mei, Khrista gu. Nam home guardme ne rei tew chi lau heu. Home guardme ramme, madau ga rei tew tat ze, nam kiam bau du nsa tat ze lei, gundame ram du nsa tat ti ze lei, cheu mei. Namai anui pie kang ke lei. Ndaikau sipai chang mei anui karunne pie ke lei. Home guard ma, heki rei peu che lei, ki run rei gu tatpat ku mak che lei, rei tew ku mak che lei. Hetui tei lun dam ze, chige Chiname gu sipai, mai Chiname na Indiame keleu lia bei dege, Chiname gu sipaime du gu rangge, Indiame gu home guard ramme, hera tui tei lu ze, border ge, ngau mei, ngau mak lei. Armyme ramme, hereipu kai nsang sek lume, hegei peichup, zai, penui hangge, penui ga chup kai lume, penui paini, sipai pau kai ting tui lume, penui pichup kai lume, gimi pungme, ration pungme, zai, penui gu gimi chi pung lume ram runne, herei ge sap che lei, puiname gau. Herei tew ma. Anamai anui ngkau sipai chang lau, home guard tew bam di na, ndaigum herei dui da lau. Home guard peu, ne kilung ge samsam ge, a ki ge home guard peu nsa, zina siam ram wang home guard tu hing mei hing mak lau. Home guard ti ze na, Hera gu sipai mak che lei. Kane Hera gu sipai kibe kau chang ze, army tew lu ze, nang gu rei ze, hereu leu se du, duitat bam rang, rang ai che lei. Sipaime ramme cheu ne, aige, sipaipeu lei la ni. Sipaime ramme, herei tew tat ne cheu ne, chau. Gimi du pung ma, gimi chi du pung ma, penui pau du kai ma, telung duibe kai lu ze herei tew tat tat mei. Chau, ning ne lau. Pau ziegene Hera gu reipau kai nsang sek lu, tei nsang sek lu ze, Hera gu reipau kai lu ze, Khrista hangge duitat bam ra. I ringbe za, namai a, a ki gu ta de lei, ze sipaime ramme ne, penui tat lei. Sipai kibe kau, zai sipai tewme ramme, armyme ram du pie kang ke lei. A ki ge, a ki na sime, a puipeume, hereu ze la lei, se du. Pechu teigutpeu ne pesui dei. Sir gau, a ki baume hereu la da ze, i a ki baume ze, luakang kia me rang. Sir ne, pe gu dipeu ne, saibe ne. Chuti ga lei, bi de ga. Chipaupeu, kuapeu ra chang lei. Pe puipeu kua sa du di ze. Chi saibe kuapeu ze. Pechu teigut kaibe peu. Pesua dibe peu sui ning tew ra hanggene pa sipai chang de lei, puiname gau. Pau ziegene, kedeipeirei ka'nchibe ramme, kedeipeirei ge anui luneibe, katekumbe ramme, Ka'nchibe ramme ne anui je tew nam ta di kang ne Khrista gu sipai kibe kau. Kedei peirei kareube mi duang gabe leine le ze, kemiebe kau gum ze, pesui gabe kau gum ze, lu ze, su ze, Khrista gu sipai, Khrista hangge ringbe kau chang ra. Kedei peirei mi ngau ga, kemiebe kau de se lei, puiname gau. Aigum ze, ring ra hangge, Hera gu sam ne kete de lei. Pau ziegene, Korinth pakenabe, perak 4 gu, pedum 17 gene rang dai ze, kecheîne, hereu le nak kaibe gene, tei keda ra gadibe pengeu di kadesangbe keda gai de lei, cheu lei, hallelujah. Anui nemai, Khrista gu sipai chang ze, Khrista ringbe ziegene, kecheîne leu se du, hereu le nak kaibe gene, tei keda ra gadibe pengeu di kadesangbe, anui hangge keda gai se lei, Rom perak 8, pedum 18 gene rang dai ze, henai tingkareube ramme chi, pengeu dibe lia rabe, benai a, tei keda chi lak che lei, chiza, tei keda chi lak che lei, compare tew ra hangge, tei du lak kau che lei. Chuna anui kecheîne, hereube benai, nalangbe mai ge, anui hangge pengeu dibe lia rabe za, tei keda dau lak lui sui kau che lei, puiname gau, pengeu dibe tak ze, aigum kau che lei. Pau ziegene Paulbe ne, Timothybe hangge, rang ai kedai lei, Timothybe dage, Timothy keraibe perak 4, pedum 10 ne rang ze, aipau deu hanggene anui a, tâtew hereu ze rang kai bam de lei, cheu lei. Ai keringbe, Hera dage pengeu dibe ngau ra bang ziegene, aipau deu hanggene anui a, tâtew hereu ze rang kai bam de lei, anui a, Hera dage kaheguibe, kai lu dadege. Hera dage kaheguibe, kai lu dadege, aipau deu hanggene penui a, hereu leu se du, rang kai ze bam de lei, ze Paulbe ne, sakki tew de lei, puiname gau. Pau ziegene, namai anui ring rabe za, Khrista ring rabe za, eu lei, kedei peirei mi ngau ga, kahereube peu pung gu lei, hereu le gu lei, kedei peireime mi ngau ga, pie gai dege, eu lei, kemiebe kau chang gu lei, aigum ze bam gu lei, se du, nalangbe ge tei keda ra gadibe pengeu dibe lia rabe hang ziegene, chi chi lu ma, namai ge du, Khrista hanggene ring bam che lei, puiname gau. Chi nalangbe ge pengeu dibe, tei keda dai ra gadibe bambe ziegene, Khrista hangge, chime chi lu ma, ring ze bam che lei, ring ze bam che lei, puiname gau, pau ziegene, ndaigum ze, anui hangge, kaheguibe, ndaigum ze anui ring le ra lau, anui ringbe ze, ndaikau hang ziegene lau, ndaikau tâtew lau, pie ke lei. Anui tâtew rabe za misongga Khrista hanggene ring ze tâtew ra hangge misongga la che lei. Anui gu crown hanggene, anui gu hetohi, sipaime ne, herei, dui lu dega, pa hangge hetohi kaikua ze bam gum ze, namai anui hangge du, hetohi kaikua bam ze, anui gu crown chang ra hangge, aimi bau che lei. Aimi bau che lei. Philippi perak 4 pedum 1 gene rang ze, I ne hungme zai a gu crown changme gau, kacheu lei. I ne hungme zai a gu crown changme gau. Tâtew ra misongga, Hera gu ziemmename ruage tâtew ra hang kenangme bamme chize a gu crown ramme che lei, a gu hetohi, a gu pengeu dibe peichup hang chang ra kau che lei. Thessalonica keraibe, perak 2 gu pedum 19 gene rang dai ze, Khrista wangkeube mai ge pe mâ suage, kedi kuâ kuâ rabe crown za ningnui de mak se mei. Ze Thessalonicame hangge Paulbe ne rang kedei lei. Khrista wangkeube mai ge pengeu dibe, ngau rabe, pe mâ suage kedi kuâ kuâ rabe crown za ningnui de lei, tu lei. Misongga, Hera gu ziemmename ram ruage tâtew ra, kedei peireige langpatbe tâtew ra hang, Khrista hanggene, chai zai du, ring zai du tâtew rabe ze, misonggame dage, Hera gu samibe pau ra ze, Hera gu taibe tewta bam rabe ze, chize anui hangge, hetohi di lang che lei. Pau ziegene, nang â peluan sangne ge kedakua ze, kareube lie ze, pau rabe tâtew bam lau. Ze, Timothybe hangge Paulbe ne rang kedei lei. Pau ziegene, pelua leine ge kedakua ze, kareube ram du lie ze, ningnui â, pau rabe tâtew bam lau, tu lei. Paulbe ne, Korinth pakenabe, perak 5, pedum 14 rangme. Paulbe, Hera kungbe ziegene pa compel di che lei. Hera kungbe ziegene pa Khrista hang ring ze bam ba, pa ring ze bam ba Khrista hanggene lei, cheu lei. Chi Khrista hanggene pa ring ze, kedei peirei luneibe, tewneibe, sakneibe leine, kedei peirei ka'nchibe leine, saukam dibe za pa Khrista kungbe ziegene a hangge, kuaklakbe tew gai bei de lei, cheu lei. Khrista gu kungbe ziegene pechu â compel tew di de lei. Pau ziegene, kedei peireige keube, rangkâng kechak rangkâng ramme, teibe saibe pengeu dibe leine saukam lu ze, kedei peireime mi ngau ga, kedei peireime ne ’nching lei, ’nching lei kacheume mi ngau, pa kemiebe peu chang lei, pau ziegene, Hera gu samibe pau ra ze Khrista ze sakki tew ze, pa keringbe leine ne, Khrista hang ring ze bam ziegene, laksaibe, Festabe kacheupeu ne, Hei, Paulbe, nang mie di de lei, kacheu lei. Nang mie di de lei, ze. Laksaibe, Festabe kacheubepeu ne, pe gu samrambe ki ge Paulbe ze tei gu pelua. Paulbe ne, karune pechu sa gu ze, Khrista ze saki tew ze bambeibe ziegene, governorpeu ngau lu ze, Hei, Paul bai, nang mie di de lei, mie di de lei. Pie gai ne lau, kedei peirei kaningchingme mi ngau ga, kemiebe chang kam, Hera ge ring ze bam ramme, aigum ze bam de lei. Pau ziegene, Paulbe, Paul ba pa keringbe ne peipat kam gai de lei ze, Timothybe dage pa ne keteilia kedei lei. Herâtewbe gum ze peipat kai rabe riâ hangge, ia, bam dibe kau de lei, de lei, Paulbe ne. Herâtewbe gum ze peipat kai rabe riâ hangge, ia bam di kau de lei. Ndaitewbe lua Hera ne kanang mei chipau lu leine pa peipat kam mai de ra hangge, pa keda kau lu kau ready bam dibe kau de lei, de lei, Paulbe ne. Herakungbe chî desi lube, Herakungbe chî mi lube ziegene, Paul ba pa keringbe ne, I za a gu ta de lei, I ze I ta de lei, kane, I za Hera na ze keneibe gene ring ze bambe kau de lei, ze Paulbe ne saki tew de lei. Khrista gum ze bam ra Hera gu sam ne anui ring ze bambe ge, Khrista gum ze bam ra hangge, Hera gu sam bam kagene kecheu e kedei lei. Ephesi perok 4, pedum 13 ne rang dai ze, Khrista kebambe ta gum ze anui du bam chang ra de lei, cheu lei. Khrista kebambe ta gum ze anui du bam chang ra de lei. Mâ leine ge, Khrista dagene anui chîngchu ze bam de ra de lei. Hera gu sam ne ketei lei ni. Khrista kebambe ta, Khrista gum ze anui a bam chang ra de lei. Zai, mâ leine ge, Khrista dagene anui a chîngchu ze bam ra de lei. Khrista dagene chîngchu ze bam de ra, anui keneibe sie ta hangbe ge pelui bam mak kagene, Khrista bambe ta gum ze bam chang de ra, zai, mâ leine ge chîngchu bam de ra hangge lunei de lei, cheu lei. Hera gu sam pie kang ke lei. Anui sa chang chilakbe, ning chang chilakbe kau lei. Kedei peirei lungtak ne ning ze na, kemiebe peu, kemiebe pui chang kam mai de lei. Pie, miangkapeu rasam, John Allen Chau kacheube peu, America mpeu lei. Kum 2018 kum, India ram ge duilo kangguâ kat, North Sentinel Island kacheube ge, madau de ziemmename chige, ziemmename helak makbe bam, ziemmena contact tew makbe bam lei. Ziemmename chige gu daulakbe bam lei. Chige, lungkeu richi lube peu, John Allen Chau kacheube peu, rahangme hena poine kau lei, tingkum 24 kau rei lei. Chipau poine chige, Hera gu sam yibe pau rahang zu mei che lei. Pa Khrista gum ze ringchang de ra, Khrista heli heli ze tâtewbe kau dadege, chi North Sentinel Island kacheube ge, ziemmena mi du chige gu mak zai chige bamme bau du pat mak bam lei chige. India ram duilo kanggu, Andaman Nicobar Island chipau ning ge, chipau hia ge la lei. Andaman gene chipau mpui ze, chipau kak ze, kilometer 4 runne che lei. Chige madau de, Hera gu sam yibe, seu makme dage, Hera gu sam yibe salia ra hang John Allen Chau ze tat te che lei. Chi tat ra hangge pa mpui chî mak che lei. Mpui chî mak ze pa tat che lei. Chipau mai, hekatuakme mina hang mengeume je pa ngau lu tat che lei. Hekatuakme mina hang mengeume je, rangkâng 25,000 pei lu ze pa, chige, Hera gu sam yibe pau ra zu mi lei, ning ai kang ke lei. Chige tat ti zai na, chige tat ti zai na kechaibe 99%. Chai ra bau. Ndai gum mei zai ne, 1% gene ringleu gu. Che gu lei. Chige gumme leine, penui ze gini, chige gumme leine gini lei. Chai leu zai ne du chai ra hang Khrista ze sakhi tew ra hang pe dagene bam dau lak ze, pa keringbe leine Khrista dage bam ziegene, pa chige gut te che lei. Hekatuakme mina hang mengeu ze, rangkâng 25,000 pei lu ze pechu chige ngau gut che lei. Hera gu sam sakhi tew ra. Gut te dega, chige gut te ga, pa rau de che lei. Pa cheu ze rau ai lei. I aige gu ra hangge hing lei. Acheu lu su du, i gu mak ka kuak lak te lei. Cheu che lei, pa ne raube ge. I aige gu ra hangge hing de lei. Su du, i aige gu ra hangge, gu mak ra hangge kuak lak te lei. Hera kungme ziegene. Cheu che lei. Hera gu sam sakhi tew ra hang pa chige gut ze, Hera gu sam sakhi tew chu che lei. Pe ba, kelambe pi, Bible tei lu, kelambe pi, heka tei lu ze, heka ne penui ze kemai ze gu ra hangge, pa heka tei lu, ba kelam Bible tei lu ze, Hera gu sam pau gut che lei. Pau gut ta dega pechu, hetu ramme ne kap chu di che lei. Pechu hetu ramme ne kap chu che lei. Kap ze pa acheu lu dege rau de che lei. Leusi rau de kai lei, pe gu letter rau ze. Aigum ze i gu te lei, aigum de lei, achu kap te lei, a ba kelame pi, ka tei, kelame pi, Bible tei lu ze, i rasam sakhi tew de lei. Chipau bam ze, mi ramme ku chi makbe bam. Penui kuâ du miram du mi du chî mak kau. Penui ngkau kuâ tew mei, ngkau kuâ sa mei du kedei peirei penui kuâ ka'nzuabe du peu lak. Bingbe bam lei. Chipau bam ge ndaigum ze Jisu Khrista ze sakki tew ra nggu lu se lau, ning ai kang ke lei. Kuâ chî makbe bam ge, Hera gu sam sakki tew ra nggu pe nung ze ning ai dege. Pie kang ke lei. Dadege pa Hera gu sam sakki tew ze pechu kap te se lei, pa rau ai, achu kap te lei, aigum de lei, aigum de lei, raukeu, raukeu, i aigum ze hereu di de lei. Dege, nalangbe ge, penui ze lung gaibe lau, cheu se lei. Penui ze lung gaibe lau, zai a pum du nangnui peu ta lau. Leusi rau ai de kai lu diary tuai se lei. Pa chai de lei be, wang ta de lei be chi lu dadege, America gene government dage rang aibe zai India ram government ne peu mi de se lei. Chiga gu ra hangge namai ra changbe du mi du gu ra hang pei ta di bam lei. Pau ziegene pechu peu ra se lei. Peu dege, pe gu diary kat tu dau se lei. Pe pum du chime bau ne tew ni mei, chime da. Pe pum du ngau ta da, pe paini du ngau ta da, kane pe gu diary tu daube gene aipau note ze ngau se lei. Ning ai kang ke lei, puiname gau, chige chai rabe za riak sekui sekui percent de lei. 99% chai ra kau de lei, be chi lu. Pau peirei du chime dage pa ngkau sam ne, ngkau sam ne salia lau, ngkau kuâ ne salia lau. Kane, pa ge keringbe za, pa ta di ze kane Khrista gene pa ringbe ziene, Hera gu sam sakki tew mak ge dau lak ti de lei. I aige gu ra hing lei. Sedu i gu mak ge kuak lak de lei. Hera kungbe ziene i gu mak ge kuak lak de lei. Cheu se lei. Khrista hanggene pa chîngchu ze. Aipau ria, Khrista ne peipat kaibe ria pa keringbe. Hera ze chî makme dage pa peipat kam. Ai se lei. A puiname gau pie kang ke lei, kemie kau de lei. Kedei peirei mi ngau ze na. Chai gu de lei, be bam ge pa gu lu, chige, chai ra hangge pechu ngua gu ra hangge rangkâng chang kai mengeu ndai ra nang pei rei lau. Kedei peireime mi ngau ze na kemie kau de lei, kemie kau de lei, kane Hera hangge pengeu dibe lia dai rabe ze pa hangge tei keda chi lakbe pengeu di kadesangbe, keda ai se lei, pei ra hangge di ze bam lau. Pei gai kang ke lei puiname gau, Khrista gene chîngchu ze, Khrista ge bambe tak gum ze bam chang de ra, Khrista gum ze ring de ra hangge, Khrista hangge keringbe chang ra hangge, Hera gu sam ne, anui ze kete de lei puiname gau, pau ziegene, chi hereu gaibe, Khrista dage ngua reu gai ze ra anui hang, anui hi hang la de lei, cheu lei. Chi rangkâng chang kai mengeu, pei ze chai ra hangge tat pe mi za pe dage lamui de lei, pa hangge lamui de lei, Peter keraibe, peruang medai pedum kereu kechum rang ze, Khrista dage ngua reu le rabe, ngua hereu liebe chang ze ningnui sui nta bam lau. Khrista dage ngua hereu liebe chang ze ningnui sui nta bam lau. Pengeu dibe lia dezai, hesui nta ze bam de ra hang. Khrista gene pa ring ze, Khrista dagene chîngchu ze bam ziegene, chi pengeu dibe lia dezai na, hesui nta bam de ra hangge pa hangge la de lei. Cheu lei, a puiname gau, Daniel peruak kereu kena pedum kereu, pedum kechum ne rang dai ze, misonggame ze kapelingbe ge, ngua gai ma, hegi rum, hegi ramme gum ze petingbe ta bam bam gu che lei. Misonggame ze kapelingbe ge ngua gai ma, hegi ramme gum bam gu lei. Cheu lei. Pau ziegene, nungka ge kiabe ge. Anui a ring zai a, Tingwang hangge ring ra lei. Zai, anui chai zai a, Tingwang hangge, anui a chai ra lei. Chidaze, anui ring mei, chai mei zaine du aiza, Khrista gu lei. Ze Paulbe ne, sakki tew lei Romme dage. A puina Romme gau, anui a, chai zaine du, Khrista hang, ring zaine du, Khrista hang de lei. Chidaze, anui ring mei, chai mei zaine du, anui a, Khrista gu de lei. Ze Paulbe ne, Hera gu sam sakki tew de lei. Pie dai kang ke lei, kenieme rasam ramme anui pie dai kang ke lei. Kenieme ne ndaigum tak tew ze Khrista hangge ring lau. Khrista hangge ring rabe, ring ra, kacheu daze. Khrista hangge kenieme ne, ndaigum tak tew ze ring lau, pie dai kang ke lei. Khrista hangge kenieme ne, penui ze kuaibe dadege, penui peume ze, penui gu chiak ramme, penui gu ka ramme, penui gu kebamme leine, zai penui ki sau lu ze, Khrista chai, Khrista hanggene ring ra hangge zuapat ti de lei. Zai, penui gu helu ramme du zua, penui ki zua lu ze, penui gu helu, penui ki zua lu ze, peipat bam se lei. Pie ne lau, penui ki zua lu, penui gu helu ramme zua lu ze, Khrista hang ziegene zuapat huak ti de lei. Kemieme mak se mei, kedei peireime, mi ngau ga kemieme chang kam de lei. Sedu Hera mi ngau ga. Hera mi ngau ga pengeu dibe, penui hangge kedai de lei, cheu lei. Pau ziegene, pie kang ke lei, kenieme ramme luilung tak gene, helu ramme du, ki ramme du, zua lu ze peipat de lei, kelaksiame ramme ze, kechak rangkâng pei ze. penui heu ra peipat de lei, cheu lei. Zai, chirunne mak ze, penui keringbe, pelane penui keringbe leine ne, Khrista hangge chai de lei, kenieme ramme pie dage. Khrista hangge ring ze bamme ziegene, penui â kedeipeirei mi ngau ge kemiebe kau gum ze, penui kie penui nâu na ze sau ai ze penui gu hekatakbe bam, penui gu chiak du, penui gu neikuak du, geta leine sau ze, penui ki, penui gu lu ramme zu ze peipat ze, kelaksiame ram ze nga ze, zai, Hera gu sammibe pau ra ze, Khrista hang ziegene, penui keringbe leine, penui â Khrista gu chang dibe ziegene kechaibe riâ, Khrista hangge penui keringbe peikam ai de lei, cheu lei pau ziegene. Hera sam bam kagene rang dai ze, Korinth keraibe perum medai pedum kereu rang de, anui â Khrista ziegene kemiebe chang de lei, ni. Paulbe ne rang ze, anui â Khrista ziegene kemiebe chang de lei, kedeipeirei mi ngau ga kemiebe kau, Hera mi ngau ga kaningchingbe kau de lei, sidu, kedeipeirei mi ngau ga kemiebe kau chang di de lei, anui â Khrista ziegene kemiebe kau chang di de lei, cheu lei. Hera sam bam kagene rang dai ze, Korinth pakenabe, pedum mengeu gene rang de, anui runne mie tat ti zai â, cheu lei. Anui runne mie tat ti zai â, chiza Hera hanggene lei. Zai, anui ne ’nchuichik bam ze, chiza ningnui hanggene daseu, cheu lei ni pen lau. Anui runne mie tat ti zai â, chiza Khrista hanggene anui ring de lei, kane ’nchuichik bam di zai na, chiza a hanggene che lei, Hera gu sam ne acheu ze rang lei. Pau ziegene, kedeipeirei mi ngau ge kemiebe kau chang ze, Hera hangge, ring ra hangge, Hera gu sam ne ketei de lei, Hera gu sam keduine saibe, ’nteumena hangge peize, Hera ne hingnang mai lau. Amen.